Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Ирыстон Уӕрӕсемӕ куы баиу, ууыл 250 азы сӕххӕсты цытӕн медиацентр Иры бацӕттӕ кодта журнал. Кӕронмӕ бахӕццӕ конкурс Цхинвал мӕ горӕт. Хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлахиздзаутӕ. Йӕ сарӕзты бон нысан кӕнынмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны Уӕлвӕткон уавӕрты министрад. Телеуынынад сног кодта Дзуццаты Тамерланы алӕвӕрд «Дӕ изӕр хорз, Ирыстон». Комкоммӕ эфиры министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджытӕ дзуаппытӕ дӕттынц алӕвӕрды амонӕг ӕмӕ телекӕсджыты фарстатӕн. Ног телесезоны нӕ студийы фыццаг уазӕг уыд ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан. Комкоммӕ эфиры рӕстӕджы ахуырады министр радзырдта, ахуыры процесс куыд цӕуы, ацы фадыджы цы цӕлхдуртӕ ис, хъӕуты скъолаты ахуыргӕнджытӕй куыд ифтонг сты, хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕдзинад сывӕллӕтты лагеры ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстыл. Министр ма фехъусын кодта, скъуыддзаг кӕй цӕуы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуырады ногдӕттӕ сифтонг кӕныныл. Обратились мы тоже с просьбой и к правительству республики, чтобы по финансовой составляющей нам тоже помогли. Потому что мы видим, что обновлять их надо. То есть мы тоже со своей стороны пытаемся, то есть в определенных образовательных учреждениях они сохранились новые, но это, скажем так, не решение вопроса. Само собой, учебник в руках детей. Конечно, Ну, и конечно. тут- Вот по национальному компоненту мы понимаем, что учебники надо уже пересдавать. Ацы аз ма мыхуыры рацӕудзӕн Ирыстоны историйы чиныг. Магет у цӕттӕ, ныр та куыст цӕуы йӕ цъарыл. Буквально вчера я направил соответствующее письмо вместе с спецификацией по его изданию, по его тиражированию. То есть в массе своей все исправления завершены. Работа ведется сейчас над обложкой самого учебника. То есть у нас есть несколько вариантов, что может быть изображено на обложке учебника. То есть определились и с форматом, определились с количеством страниц, определились с картами. То есть они у нас будут, есть такое выражение, gatefold, они бывают вложены в сам учебник. То есть при развороте, чтобы учащимся было легче, вместо того, чтобы отдельно забирать с собой атлас на занятия, чтобы все было в одном. Вот. И ну, я позволю себе такое оптимистичное высказывание. Ну, я надеюсь, что вот, ну, в течение месяца вопрос должен быть закрыт, и мы должны учебник уже представить. Ирыстоны истори абоны бон ахуыр кӕнынц фарастӕм ӕмӕ дӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Министр банысан кодта, чиныг мыхуыры куы рацӕуа, уӕд ахуыр кӕндзысты иуӕндӕсӕм къласты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Мы пришли к тому, что мы будем рекомендовать его по прохождению в 10-11 классах с тем расчетом, что события, которые описываются в самом учебнике, они связаны и с государственностью нашей республики, и, скажем так, весь тот период, когда народ Южной Осетии боролся за свое бытие, за свое существование, в моем понимании, дети, которые это будут проходить, они должны быть чуть-чуть сознательнее. Да? И мы понимаем, что в школах даже год между детишками, оно играет большую роль. Лолаты Аслан ма банысан кодта республикӕйы скъолатӕ ифтонг кӕй сты специалисттӕй. Куыст цӕуы Хуссар Ирыстоны географийы чиныг мыхуыры рауадзыны фарст дӕр. Скъуыддзаг цӕуы сывӕллӕттӕн лагеры фарст. Азы кӕронмӕ объект лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Площадка замечательная. Я посещал объект строительства. Это большое сооружение. И по площади оно тоже большое. И вариантов, как организовать досуг, неважно, детям, молодежи. Это круглогодичный же. Это круглогодичный. То есть изначально, когда мы с российскими коллегами говорили, этот вопрос был обозначен очень четко. То есть он должен эксплуатироваться круглый год. Тем более место, где он находится, Умзигом, ну, в моем понимании... Курортная зона. Да, замечательное место. Ну, это очень хорошо, потому что я думаю, что в год один раз Министерство культуры совместно с театром тоже будут забирать у вас это помещение для проведения С большим международного фестиваля театрального. С большим удовольствием. Да. Лолаты Цӕлыккаты Аслан комкоммӕ эфиры рӕстӕджы раарфӕ кодта республикӕйы ахуыргӕнджытӕн иуылдӕр. Фӕндзӕм сентябры уыдон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Банысан кодта уыдоны стыр хайбавӕрд Ирыстонӕн аккаг фырттӕ хъомыл кӕныны фарстмӕ. Коцты Зӕринӕ Коцтаида информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны цӕхгӕр се нӕраздзинад ӕвдисынц Израилы архайдтыты тыххӕй, кӕцытӕ гуымир ӕгъдауӕй халынц Сириаг Арабаг Республикӕйы суверенитет ӕмӕ дунеон барадон нормӕтӕ. Уый тыххӕй дзырдӕуы Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады хъусынгӕнинаджы, Сирийы Израилы уӕлдӕфон гарзджын тыхтӕ авиацӕф кӕй ныккодтой, уый фӕдыл. Ӕввахс Хурыскӕсӕны эскалацийы уавӕрты ахӕм агрессивон архайдтытӕ сты тынг тӕссаг, банысан кодтой дипломатон ведомствойы. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады ӕрсидтысты, цӕмӕй тыхӕй ма пайда кӕныны принциптӕ хъахъхъӕной ӕмӕ агурой политикон-дипломатон фӕндӕгтӕ ныхмӕлӕуд ӕрбӕстон кӕныны тыххӕй. Медиацентр Ира презентаци уыд журнал «Осетия и Россия. 250 лет вместе». Ууыл куыстой республикӕйы зындгонд политологтӕ ӕмӕ историктӕ. Журнал рауадзынӕн сын баххуыс кодта цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕ. Уӕрӕсе Ирыстонимӕ баиуыл 250 азы сыххӕсты цытӕн медиацентр Ир рауагъта журнал «Осетия и Россия. 250 лет вместе». Журналы фысты хуссарирыстойнаг-уӕрӕсейаг ногдӕр рӕстӕджы ӕмахастыты рӕзты уӕлдай ахсджиагдӕр этаптӕ. Ӕрмӕджыты автортӕ сты республикӕйы зындгонд политологтӕ ӕмӕ историктӕ Хъазахты Юрий, Бӕззаты Николай, Губозты Вячеслав. Медиацентры къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Иринӕ ма бацӕттӕ кодта ӕрмӕджыты Советон Цӕдисы ныппырхы фӕстӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсе ахастыты тыххӕй. Наш небольшой скромный вклад в эту выдающуюся дату 250-летия. Мы вот как бы открываем первыми отмечание этого события, потому что мимо него пройти, конечно же, нельзя. Надо вообще проследить весь исторический этап, как все это проходило и так далее. Мы, конечно, все это не можем в одной брошюре, да и у нас нет такого ресурса. Но, тем не менее, вот как мы могли, так, исходя из наших возможностей. Журналыл куыстой ӕвзонг специалисттӕ зонад-иртасӕн институты кусджытӕ, сӕ иу Тереты Хетӕг рӕгъмӕ рахаста 1989 1990 азты гуырдзиаг-ирон конфликт аскъуыддзаг кӕныны Дагомысы сразыдзинӕдты нысаниуӕджы темӕ. Это все этапы, исторические этапы, какие-то события. И о некоторых из них мы решили напомнить читателю, кому это будет интересно. Небольшая, конечно, это небольшой журнал, небольшая брошюра, но тем не менее здесь очень много интересных материалов. Думаю, что тем, кто интересуется нашей историей, для них это будет интересно. Гуырдзиаг-ирон конфликт ӕрбӕстон кӕныны фӕдыл ӕмхӕццӕ контролон къамисы архайд хуссарирыстойнаг паддзахаддзинады арӕзтады Уӕрӕсейы нысаниуӕг, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы абоны ахастытӕ. Ӕппӕт ацы темӕтӕ бацыдысты журналмӕ. Гаглойты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын журнал рауадзынӕн баххуыс кодта цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕ. Наш журнал издается всегда традиционно при поддержке пресс-службы четвертой базы. Я выражаю им глубокую благодарность. Они вот ежегодно, вот в год один раз у нас выходит этот журнал, и он всегда бывает посвящен именно российско-юго-осетинским отношениям. Уӕрӕсемӕ Ирыстоны баиуыл 250 азы кӕй сӕххӕст, уый у ахсджиаг ӕмӕ нысаниуӕгджын бон, банысан кодта Гаглойты Иринӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ медиа-центры фӕнд кӕнынц ацы нысаниуӕгджын цауимӕ баст къорд мадзалы дӕр ауадзын. Биазырты Стелла, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Кӕронмӕ бахӕццӕ конкурс Цхинвал мӕ горӕт. Уый фӕдыл уагъд ӕрцыд уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕныны церемони. Конкурсы хайад райста фараст адӕймаджы. Уыдон бацӕттӕ кодтой алыхуызон роликтӕ. Цытджын ӕгъдауӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты конкурс Цхинвалмӕ горӕты уӕлахиздзӕуттӕ. Конкурс расидт информацимӕ ӕмӕ Мыхуыры паддзахадон комитеты уӕд дыууӕ мӕйы дӕргъы. Ацы сфӕлдыстадон конкурсы кӕй фӕндыд, уыдонӕн фадат уыд райгуырӕн горӕтмӕ уарзондзинад равдисын, фенддаг бынӕттӕ ӕмӕ рӕсугъд пейзажтимӕ видеороликтӕ ӕрбарвитгӕ. Мадзал уагъд ӕрцыд пресс-центры хӕларадон уавӕрты. Уырдӕм ӕрбамбырд сты конкурсы хайадисджытӕ, организатортӕ ӕмӕ цытджын уазджытӕ. Мы, конечно, когда смотрели, я вам такой небольшой секрет скажу, члены жюри, вот сегодня у нас здесь Изольда Гаглоева, Майя Харибова, Антон, сотрудники ГТРК опытные, с многолетним стажем работы сегодня не смогли подойти, к большому сожалению, потому что они заболели, сейчас сезонный вирус. Очень долго они сомневались в распределении призовых мест для первой тройки победителей, потому что в каждой работе чувствовалось основное. Участники вложили просто душу. Это самое главное. Вот каждая видеоработа, конечно, есть какие-то претензии, может быть, по качеству, по чему-то, по требованиям, которые заранее мы объявили. Но было видно в каждой работе, что люди хотели. Вот это желание, вот эта мотивация, она шла впереди каждой работы. И здесь было очень сложно нам, скажем так, поделить вот это, особенно первое место. Конкурсы хайад райстой сфӕлдыстадон гоймӕгтӕ. Сӕ фылдӕр уыдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты студенттӕ. Ацы аз конкурсы хайад райстой фараст адӕймаджы. Уыдон сӕ куыстыты равдыстой Цхинвалы алыхуызондзинад ӕмӕ рӕсугъддзинад. В последующем даже мы планируем объявлять видео месяца, и мы приглашаем студентов журфака всегда присылать ваши работы. Мы будем задавать тематику месяца, допустим, это осень, да, или же тематика Новый год, или же там вот Жуарбон там у нас идут. Вы можете на эту тему создавать короткие видео, приносить их в Комитет информации и печати, и мы будем публиковать их в наших госсми, естественно, поддерживать и подарками, и как-то финансово, вот в силу наших возможностей, лучшие работы, потому что в вашем будущем, после окончания журфака, это здание и это место вашей будущей работы. Поэтому такой практикум и уже связь с Комитетом информации и со СМИ для вас она будет на пользу, и нам тоже будет легче определять, кто из вас в какой сфере лучше справляется и что у них получается лучше, чем, скажем, там что-то другое. Жюри конд уыд профессионалон видеографтӕ ӕмӕ куыстытӕн лӕмбынӕг аргъ скодтой цалдӕр хуызмӕ гӕсгӕ: оригиналондзинады гъӕд ӕмӕ эмоционалон мидисмӕ гӕсгӕ. Абон сӕрибар ӕрцыдис нӕ зӕхмӕ, Ирыстон. Цӕй ныссарӕм хъӕрӕй, цӕй ӕркафӕм уӕллӕй. Конкурсы хайадисджыты схорзӕхджын кодтой хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕрты. Хайадисджытӕн сӕ бон уыд кӕрӕдзийӕн сӕ тӕлмӕнтӕ радзурын ӕмӕ фидӕны сфӕлдыстадон проекттыл ӕрныуаффӕ кӕнын. Конкурсы организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм хъӕппӕристӕ ахъаз кӕнынц ӕрмӕст культурон рӕзтӕн нӕ, фӕлӕ ма хӕлардзинад сфидар кӕнынӕн дӕр. И, конечно же, я бы очень хотела поблагодарить и высказать слова большой благодарности президенту Республики Южная Осетия Алану Эдуардовичу Гаглоеву за то, что он систематически поддерживает и Комитет информации и печати, и наши СМИ. И, конечно, отдельные слова благодарности хотелось бы сказать помощнику президента Алану Геннадьевичу Пливу, который сегодня у нас в гостях. Именно он финансово поддерживал, помогал при проведении конкурса, при организации. С очень большой отзывчивостью он отозвался на мою просьбу, на такую инициативу Комитета информации и печати и пообещал в дальнейшем поддерживать наши планы. Уӕлахиздзаутӕ райстой призтӕ ӕмӕ сертификаттӕ, ӕмӕ сын сӕ видеороликтӕ та равдисдзысты бынӕттон дзыллон информацийы фӕрӕзты. Сказать слова благодарности всем, кто определил меня одним из победителей. Огромное спасибо. Спасибо за проведение таких конкурсов. Конкурс Цхинвалмӕ горӕт равдыста хайадисджыты уарзондзинад райгуырӕн къуыммӕ ӕмӕ се сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад йӕхи цӕттӕ кӕны куыстуаты сырӕзты бон банысан кӕнынмӕ. Министрады кусджыты службӕ у ахсджиаг, уыдон ӕрвылбон дӕр цӕттӕ вӕййынц зын уавӕры бахауӕг адӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ. Нӕ рады сюжеты уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды архайды тыххӕй. Уый тыххӕй нын радзырдта къорды сӕргълӕууӕг Чехойты Алан. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты профессионалондзинад республикӕйы цӕрджытӕ хорз зонынц. Ирвӕзынгӕнджыты ххуыс кӕм бахъӕуы, уырдӕм бацӕуынц уайтагъд. Министрад арӕзт ӕрцыд уӕззау рӕстӕджы 2010-ӕм азы августы хӕсты хӕдфӕстӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕлхай сӕрмагонд сконд иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ равдыста иууыл вазыгджындӕр уавӕрты егъау уӕлвӕткон уавӕртӕ аиварс кӕныны рӕстӕджы йӕ бон кусын кӕй у, уый. Ӕхсӕзӕм къӕпхӕны дӕлдондзог Чехойты Алан дӕр адӕмӕн ӕххуыс кӕны ӕмӕ сӕ хъахъхъӕны уӕлвӕткон уавӕртӕй. Уый ныр 14 азы дӕргъы у агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды хистӕр, иууыл вазыгджындӕр ӕмӕ бӕрнондӕр хӕстӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Нӕуӕг структурӕ уыдис, ма бафӕлвӕрдтон, цӕмӕй бакусун уӕхӕн гъуддагбӕл. Ахур фӕдӕн Байкальский поисково-спасательный центры озеро Байкалы. Уыдыстӕм дыууӕ хатты уыдыстӕм ахуырмӕ. Цӕмӕй фыццаг разряд райстам, третий разряд, третий, четвертый, пятый мосты, дыккаг хатт кастам, та уже шестой разряд райстам. Йӕ Йӕ куысты астӕуӕй фервӕзын кодта бирӕты алыхуызон уӕлвӕткон уавӕртӕй. Ацы куысты хъӕуы стрессы ныхмӕ фидар лӕууын, уымӕн ӕмӕ ӕвдисӕнтӕ вӕййынц алыхуызон ӕнамонд цаутӕн дӕр, банысан кодта Чехойты Алан. Самое способен большой курсы на видах, психологически шата. Ми бирӕ здӕхтадис. Ен фылдӕр вӕййын бойдӕм утопленниктимӕ кусын бойдӕм, труктимӕ кусын бойдӕм, бирӕ адӕймагӕн йӕ бон нӕу цӕмӕй ахӕм изӕр сараза. Дӕ ныфс куы нӕ хӕссы искуыстмӕ, уӕд само собой сӕмӕсыс. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады радгӕсы пультмӕ хъусынгӕнинаг куы рбацӕуы, уӕд къордимӕ ацӕуы бынатмӕ. Бынаты сын амоны, архайын куыд хъӕуы, кӕнӕ та йӕ бахъӕуы комкоммӕ хайад райсын. Ахсджиаг у фӕдисмӕ куыд тагъддӕр ацӕуай, уый, цӕмӕй ма фесафой зынаргъ рӕстӕг экстренон уавӕрты. Алы уысм дӕр зынаргъ вӕййы, хъӕуы дзы физикон цӕттӕдзинад дӕр. Ну, физически подготовили, по-моему, нӕмӕнгӕй. Видихӕм нанис горный спасатель намис сапёрта, водолазта. Ну, обычный чикусын бойда. Иуылдӕр нави, сафылдӕр илдӕр подготовка рошдысты уырысы центрты ахуыр. Мочидӕр йӕ куыст зоны. Командӕйы кусын зонын суткӕйы цыфӕнды рӕстӕджы дӕр ӕмӕ цахӕмфӕнды уавӕрты дӕр ӕххуысмӕ ӕрбацӕуыны миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст уа алы кусӕг дӕр, нымайы Чехойты Алан. Чидӕр йӕ бынат зоны, кӕм хъӕуы бакуса. Мӕ шефакӕсомӕ сӕминӕтӕн сӕ куыст дзӕбӕх. Агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды хистӕр йӕ разы цы хӕс ӕвӕры, уым сӕйраг у, цӕмӕй суткӕйы фӕстӕ ирвӕзынгӕнджытӕ иуылдӕр ӕрбаздӕхой сӕ хӕдзӕрттӕм. Йӕхи дзы хъайтарыл ничи нымайы, мах ӕххӕст кӕнӕм нӕ куыст, дзуры Алан. Смена кузовты чемай сахажаттам джабахай манизен чемай машуа шоцуны хускана ядма. Икай верзин кӕнӕм, уыдоны хуысау джабахай фервӕзын кӕнӕм. Ацы хъӕбатыр адӕм ӕхсӕв ӕмӕ бон дӕр сты сӕ бынӕтты, ӕмӕ цыфӕнды уысм дӕр цӕттӕ сты ӕххуысмӕ фӕзынынмӕ. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ахуыргӕнӕджы боны цытӕн мах дарддӕр дӕр республикӕйы педагогты тыххӕй цӕттӕ кӕнӕм сюжеттӕ. Нӕ абоны ӕрмӕджы хъайтар у Плиты Михаил. Уый йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн амоны ӕрмӕст скъолайон программӕ нӕ, фӕлӕ ма сын уадзы алыхуызон уроктӕ сӕ зонындзинӕдты размӕцыдӕн. Абоны урочы темӕ уыд уырыссаг ӕвзаджы ӕрхӕцӕн нысӕнттӕ. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Плиты Михаил тырны ахуыргӕнинӕгтӕн урочы темӕ лӕмбынӕг бамбарын кӕнынмӕ. Урок фӕуд кӕны ахуыргӕнӕджы фарстытӕн ахуырдзауты дзуаппытӕй. Для чего нам нужно узнать хорошо русский язык? Неожиданный вопрос, я понимаю. В чем его роль? Для того, чтобы на нем разговаривать, для того, чтобы нам правильно сформулировать предложение. Вообще. Уымӕй дарддӕр ма хъӕуы скъолайы программӕйы уӕлдай фылдӕр информаци раттын, дзуры уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, афтӕмӕй скъоладзау райсы фылдӕр уӕлӕмхас зонындзинӕдтӕ. Я считаю, что учитель категорически не имеет права не любить свою профессию. Иначе выхлопа и отдачи от его работы не будет. Это однозначно. Не любя свою профессию, ты не воспитаешь полноценного и культурного члена общества. Это, ну, это абсолютно взаимоисключающие вещи. Михаил Владимиры фырт афтӕ рагӕй нӕ кӕны ахуыргӕнӕджы куыст, фӕлӕ хӕрз цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрбангом коллективмӕ. Бауарзта ахуыргӕнӕджы архайд. Михаилы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсмон кӕны йӕ цард раздӕр скъолайы цардимӕ кӕй не сбаста, уый тыххӕй. Каст фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институт ӕмӕ уӕд филологон факультеты хуыздӕр рауагъдонтӕй сӕ иу. Прекраснейшая команда преподавателей. Александров, Ромащенко, Ершов. Многих лет Джульетте Давидовне, Маана Магрезовна, Царство Небесное Софье Григорьевне Джуевой, Маргарите Георгиевне Ивановой. Ну, просто физически было невозможно не полюбить филологию. Я серьезно пытался, готовился к этому. Ну, потом известные события 91 года вынудили поменять планы. Нырыккон дунейы сывӕллоны сцымыдис кӕнын бирӕ вазыгджындӕр у, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы ахӕм методтӕ ссарын, цӕмӕй сӕм сывзӕрын кӕнӕм цымыдисдзинад, дзуры ахуыргӕнӕг. Уныло и рутинно проводить урок, ну, смысла нет. Смотреть на часы и ждать, когда будет звонок, я думаю, что учитель не имеет на это права. И мне бывает очень приятно, когда мои ученики говорят так, как быстро прошел урок, пролетел урок. Это, к счастью, бывает. Сывӕллӕттӕн уарзондзинад ӕмӕ быхсындзинад сты педагогон архайды бындуртӕ. Алы ахуыргӕнинаг дӕр фыццаг рады у гоймаг, уникалон, домы йӕхицӕн кад кӕнын. Педагог Плиты Михаилы ныфс ис, зӕгъгӕ, ахӕм ахастимӕ гӕнӕн ис ӕмӕ къухты бафтой стыр ӕнтыстытӕ сывӕллӕтты раст хъомылады хъуыддаджы. Бязырты Стелла, Плиты Яна, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 10. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 9. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 9. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 9. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.